Diyos maghay na hapon po sa indo mga tugang, pagiramdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atindir kan banal na misa. Paki-off o ilag tabi sa silent mode ang sa indo mga cellphone. Di kaya ng paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text. Kung bako man importante o nasa laog kan Santa Misa. Mantiniron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan asin orog na ang selebrasyon nin Santa Misa. Diyos mabalos po. Diyos Magahay na hapon po sa indo mga tugang, luhod po ang gabos sa pagpamaibikan o ratio imperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamaibi laban sa bagyo, asin iba pa mga kalamidad. Amang makakamhan, initaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan, kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mga pangangaipo, digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban, inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, dai kami naging maghay na pagkaataman kan sa imong linalang, dai mi nasabotan asin naotob ang sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit huli kan sa mga salanggibo. Asin ngunya na mamatean minaan padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dahil kaming mabibirikan kundi ika mamamoto na Ama. Sa mo kami minahagad din kapatawaran kan sa mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kami magtalubo na maging mga responsableng pagkaataman kan sa imo linalang. Asin mga matinabang na pagasurog kan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamaibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamaibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamaibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamaibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos.
Ngunyan ikaapat na Domingo kan ordinaryong panahon, banwaan nin Diyos, matindog tabian gabos, asin awiton po niya to ang awit sa pagpuon. Magpasalamat, magsamba, asin mag-omaw sa Diyos. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Welcome to our Mass with Children. Kaninot na tulong si Mana kaining taon, nahilingtang nagpapamidbid si Jesus, kun sisay siya, asin kun ano ang mission niya. Ngunyan na ikaapat na Domingo, igwang turning point sa satuyang liturgy. Puon ngunyan, sagkod sa ikasiyam na Domingo, madadangog ta si Jesus na nagtutukdo. Jesus as teacher. Tinutukdoan kita kung paano maging Kristiyano. Punantaan sa tuyang selebrasyon, enot sa paghagad nin kapatawadan sa mahal na Diyos, nagsasarig sa iyang pagkaherak. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamili sa kagurangan ng Diyos. Mahirak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Sabayan taan mga aki, awiton taan kamurawayan.
mamibi kita. Kagurangnan niya mong Diyos, itugot mo sa mo na magsamba kami sa imo sa bilog na buot. Asin mamuot kami sa gabos na tawo sa maninigong pagkamuot. Huli ki Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki na kaiba mong nabubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Si Propeta Sophonias nagpatanid na ang kagurangnan iyo ang nag-aataman sa mga mapakumbaba asin daya-aday sa saiya. Ang tunay na kusog da iminagikan sa kapangyarihan, kundi sa kapakumbabaan asin pagsarig sa Diyos, lugod kita danay na maghinanyog sa Diyos. Siya danay na paglaom nganing makamtan ang tunay na katuninongan, ang enot na babasahon. Pagbasa hali sa libro ni Propeta Sophonias. Magbalik kamo sa kagurangnan, kamo gabos na mapakumbabang namamanwaan kandaga, na nag-uutob kan sa iyang mga pagbuot. Kibuhan nindo an matanos, asin magpakumbaba kamo sa atubang nin kagurangnan. Tiba at madulagan nindo an padusa sa aldaw na ipahiling nin kagurangnan an sa iyang kaanggotan. Iwawalat ko sa tahaw nindo ang sarong mapakumbabang banwaan na madulok sako para maghagad nin tabang. Ang matatada sa banwaan nin Israel dai magibo nin maraot sa kapwa. Dai magpuputik o mandadaya. Magiging mauswag sinda asin matiwasay. Dai sinda matatakot sa kiisay man. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Paladan ang mga dukha sa espiritu ta sinda ang kahadean nin langit. Paladan ang mga dukha sa espiritu ta sa indahan kagaya ng langit. Danan niyang inuutob ang sa iyang mga panuga. Minapahiling siya nin hustisya sa inaapi. Minataonin kanon sa nagugutom. Pinapatalingkas nin kagurangnan ang mga bilanggo. Paladan ang mga dukha sa espiritu ta sa indahan kahadayaan ng langit. Tinauwanin kagurangnan nin pakahiling ang mga buta. Binabangon niya ang mga napadungkal. Namomotan niya ang mga matanos. Ang mga dayuhan sinusurog nin kagurangnan. Paladan ang mga dukha sa espiritu ta sa indahan kahadayaan ng langit. Ang mga ilo asin balo sa iyang tinatabangan. Alagad rinaraot niya ang mga plano kan mga tampalasan. Ang kaguranghanan hadi sagkod paman. Ang sa imong Diyos o Syon, naghahade sa panahon na daing kasagkoran. Paladan ang mga dukha sa espiritu ta sa indahan kahadayaan ng langit. Pinili nin Diyos ang mga maluya sa mata nin kinaaban, nganing supugon ang mga makapangyarihan. Iyo ini ang pagpagirumdum sa to ni San Pablo, ang kaligtasan dahil manunumpungan sa sadiring tibay o kakayahan. Ang kaligtasan minagikan sa naki Kristo. Huli ka ini, makanood manlugod kita na mabuhay sa dalanin katanosan asin kapakumbabaan. Ani kadawang babasahon. Pagbasa hali sa inot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang, girumduman nindo kung ano kamo kaidto kan apodon kamo nin Diyos. Nakapira sana sa indo kaidto ang mga madunong, mga mapangyari sa kamapa ginagalangan. Susog sa kinaban na ini, alagad tuyong pinili nin Diyos ang mga tawong mangmang sa kinaban. Tanganing mapasupog ang mga madunong na pinili niya ang mga tawong maluya sa kinaban. Tanganing mapasupog ang mga makusog, pinili ni Diyos ang mga tawo na pinagmamata-mata saka pinaghahamak asin mayo nin halaga. Tanganing lalaugon ang mga mahalaga para sa kinaban, kaya mayo nin si Isay man na pwedeng makapag-abaw-abaw sa atubang nin Diyos, alagad isinaro kamo nin Diyos
kay Kristo Jesus, ginibo man niya na si Kristo iyon maging kadunungan ta. Sa paagi ni Kristo Jesus, kita naging matanos sa Diyos, pinangagin banal kita asin talingkas, kaya siring nasusurat ang buot magpaabaw-abaw sa kagurangnan. Tataramong kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Kagurangan ng dalan, asin buhay, ikaan katotohan. Buhay na gayong kasangkuran, inagaw, sa nagtutubod sa imo. Alleluia, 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 alleluia. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan mahiling ni Jesus, ang kadakol na mga tao, tuminukad siya sa sarong bulod. Pakatukaw niya, nagdurulok sa iya ang mga disipulo niya, dangan, tinukduan niya sinda kaini. Paladan ang mga dukha sa espiritu. Hulita sa inda ang kahadean nin langit. Paladan ang mga nagmumundo. Hulita sinda rarangahon. Paladan ang mga mahuyo. Hulita sinda ang magmamana kandaga. Paladan ang mga nagugutom asin napapaha sa katanusan. Hulita sinda, pakababasugon. Paladan ang mga mahihirakon. Hulita sinda, mahihirakan. Paladan ang mga malinig ang puso. Hulita mahihiling ninda ang Diyos. Paladan ang mga parapatuninong, hulita aapodun sindang mga aki kan Diyos. Paladan ang mga pinapasakitan dahil sa katanusan, hulita sa inda ang kahadean nin langit. Paladan kamo, kung minumuda kamo, pinapasakitan kamo, asin pinapakaraot kamo kan mga tao dahil sako, arug man kaini ang ginibo sa mga propetang nainot sa Indo. Urog na mag-ugma kamo, tadakula ang balos sa Indo sa langit. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Today's liturgy asks us to be extra attentive. Aram ko po na attentive kita sa lambang misa. But today, in a special way, the liturgy demands that we pay attention. Why? We are now on the 4th Sunday in Ordinary Time. Ini pong ikaapat na Domingo is a turning point, as we mentioned at the beginning of the Mass. It's a turning point because beginning today, iba na ang lakaw kan liturgy. You will remember in the first, second, and third Sundays in Ordinary Time, pinaghurup-hurupan ta kung sisay si Jesus sa kaanong tuyo niya. Inot, sisay si Jesus. Jesus is Savior.
That's what the name Jesus means. Savior, para ligtas. Ikadua, anong tuyo niya? Anong gigibuhon niya? Mayong iba, ang trabaho kan Savior, to save us. Maligtas sa satuya. Iyo ini ang pinaghurupurupan takan first 3 weeks in ordinary time. Today, on this 4th Sunday, we take a turning point. Dahil, puon ngun yan, matukdo si Jesus, kung sisay ang pwedeng lumaog sa langit. He will teach us who is qualified to enter into the kingdom of heaven. Question, sino po sa inyo ang nais makapasok? Taas ang kamay po. Nais makapasok sa langit. Salamat sa Diyos. Pakibaba po ang kamay at lahat naman pala tayo ay gusto. Jesus answers in the gospel today, who can enter heaven? We call his answer the Beatitudes. You know, in Catholic schools and even in public schools where there are catechists, salamat sa trabaho kan sa tuyang mga katekista, pinapatuom ang mga akita nin mga enumeration, halimbawa, memorize the 10 commandments, memorize the 7 gifts of the Holy Spirit, the 12 fruits of the Holy Spirit. Inda ko lang po kung turoom tapa. But in many schools, children are asked to memorize the 8 Beatitudes na iyong binasa tangon yan sa Ebanghelyo na tatutuumon. Dahil iyo po ini an vision of life. Iyo ini an, kumbaga, charter, constitution, imagined life kan sarong Kristiyano. Arog ka ini an itsura. Kaya kung minsan, dawa magabat sa buot ang pinapatuom kita nin 8 kapaladan sa Bicol, kay puhan ining marumduman at least sa puso. Dahil iyo po ini an itsura kan buhay kan sarong Kristiyano. And we are asked to be attentive on this 4th Sunday dahil ang mga masunod pong Domingo, 5th Sunday, 6th Sunday, 7th, 8th, 9th Sunday, gabus po iyan, madadangog ta si Jesus na nagtutukdo, anapod ta sa Biblia, the Sermon on the Mount. Binabaranga-banga ta so sermon niya, takon sararoon ta po, baad magkarilingawan ta, o ma-overwhelm kita. So ang ginigibo kan simbahan, binabaranga-banga sa nagkapirang Domingo, from the 4th to the 9th Sundays. Ang presumption na masabutan ta ang 5th to 9th Sunday because we paid attention today. Aram po, nindo, gabus na manadangog ta sa mga masunod na Domingo, ang foundation, ining Ebanghelyong ini. Kaya magabat ang trabaho kan padi ngunya na Domingo. Kaipuhan, maipaliwanag na husay, tadigdi ma-flow ang gabus na itutukdo ni Jesus. In the next Sundays, I failed in my job if you don't understand what the Beatitudes are this afternoon. Kaya po nantapo sa word study, etymology ngo na. Anong ibig sabihin kan Beatitudes? Yan ngo na. Beatitudes po, hali yan sa Latin. Buot sabihon kan Beatitudo, blessed, happy. Pag sinabing, you are a person of beatitude, buot sabihon, you are a happy person, you are a blessed person. Kaya pag nadadangog taan beatitudes sa English, blessed are the poor, blessed are the meek, blessed are the peacemakers. Sa Bicol, mga kapaladan, paladan ang mga dukha, paladan ang mga mahuyo, paladan ang mga mahihirakon. Pararehas po ang meaning kaini. Beatitudes, kapaladan, happiness, blessed. Sabi ta sa social media, hashtag feeling blessed. Pag sinabuhay mo po ining Beatitudes, ini ang tamang feeling blessed. Ano pong mga nginaranan ni Jesus? 8 po ini. Kung i-review po nindo pag uli sa harong, pakihanap na lang po ang Matthew chapter 5. But we will look at them. The poor in spirit. Blessed are the poor.
Blessed are those who mourn. Blessed are the meek. Blessed are those who hunger and thirst for righteousness. Blessed are the merciful. Blessed are the pure of heart. Blessed are the peacemakers. Blessed those who suffer because of doing right. Aram nindo kan mga sadit pa kami, kan mga aki pa an iba sa satuya, an lumang translation ka ini, mas madaling sabuton, happy are the poor in spirit. Happy are those who mourn. Happy are the meek. Sa inot pong pagdangog garo, illogical. Lord, what are you trying to say? That when we are poor, we're blessed? Pag pobre pa lang kami, maugma kami, nataman. Why, Lord, are you telling us that when we are sorrowing, pag nagmumundo, paladan kami, nataman? Kagurang na nataman sinasabi mo na pag nagpakumbaba kami, pag nagmahuyo kami, we are blessed, we are happy. Masakit po ining sabuton, but in the kingdom of God, this is the logic. The logic of the kingdom of God is not like the logic of the world. Sa kinaban, tutukduan kita na day ka dapat maging pobre. Ang kinaban, tutukduan ka na day magmundo. Ang kinaban, tutukduan ka na day magpakumbaba. Ilangkaw mo ang sadiri mo. But Jesus, our teacher, is telling us today in the Beatitudes, paladanan dukha, paladanan mapakumbaba, paladanan mahihirakon, paladanan bakong para pakiiwal, kundi para patuninong, paladanan mga naninindugan sa tama, dawa masakit. Ini po ang logic kan kahadean kan Dios. Ini ang Beatitudes. Ini ang qualification tanganing makalaog sa langit. So bago tinaas po nindoan sa indong mga kamot, buot makapalangit, ini po ang hinahagad tanganing makalaog. Gugrupuhon ta po sa tulo, ining walo, tanganing pasil sa buton. There are 3 types of people who can enter the kingdom. Inot, mga tawong broken by life, mga tawong nagtitios, those who live in poverty and sorrow and failure. Paladan po sinda dahil may espasyo sinda sa mahal na Diyos. Bakong araw po kayan, pagdukha kita, pagniaon kita sa pagkukulang, pagdain nagkakanigo ang sweldo, pagkaipuhan tang ipangutang, may espasyo para sa mahal na Diyos. Iyulugudan mga oras na sigitang pangadji, mahiguson kitang magsimba, mahiguson mga ji, pagyaon sa pagtios. Kaya sabi ni Jesus, paladanan mga dukha, paladanan tios, paladanan pobre. Tamay espasyo sinda para sa Dios. Bakong arog kan mga mayaman, paano ang buhay ninda? There is no space for God in their life. But blessed are the poor, blessed are the humble. They have space for God. Ikadua, sabi ni Jesus, palada ng mga tawong nagsisikap na maging maray na tawo. Those people who strive to be good. Dipisil ini. Dahil pag nakakahiling kita nin maraot sa satuyang kapwa, we tend to mirror them. Halimbawa, naranasan mong inapi ka, ay aapihon takaman. Naranasan mong minumuda ka, mumudahon takaman. Naranasan mong kinukulgan ka, kukulgan takaman. But the Lord is teaching us today, for you to enter the kingdom of God, strive to be good. Those people who choose gentleness, kindness, and mercy, even when it's difficult, are blessed people because they are following Jesus. Isn't Jesus kind? Isn't Jesus gentle and merciful? Kaya paladan ang mga tawong dai nagtutumang, dai naglalaban, dahil inaarog ninda si Jesus. Kaya, inot, mga nagtitios. Ikadua, naghihinguwang magin marhay. Ikatulo,
mga tawong nagsasakit dahil sa katanosan. There are people who suffer for doing what is right. They give up their comfort, they give up social approval, they give up their advantages for the sake of their conscience. Di bali kung bakong komportable. Di bali kung da ko iniikayaman, ang importante malinig ang konsensya ko. Nagkakaturog akong banggi na mayong iniisip na ginibong maraot. Mayo akong iniwal, mayo akong inapi. Sabi ni Jesus, paladandaan mga tawong nagpipili kimarhay, dawa dipisil. Dear friends, these are the ones who are happy and blessed. They are the ones who can enter the kingdom of God. Sindaan qualified maglaog. Ngunyan, habang sinasaro-saro ko po ini, habang nagdadangog po kita, were you able to identify yourself in these people? Dahil sigurado po ako, gabus man kita digdi, all of us, at some point, have been broken by life. All of us here are striving to do good. Bako kitang perfect, napapasala paminsan-minsan, pero nagsisikap. All of us here at some point have paid the cost of trying to do good. Mga maray man po kitang tao, mabubuot man kita in general. In other words, what Jesus is telling us is, ordinaryo baga ini, gabus man garo kita, inagihan na ini. But the Lord is telling us, digdi kita nakakalaog sa kahadean. And so what is the message? How do we bring home the Beatitudes? Back home, back to our workplaces. Tomorrow is Monday. We return to our normal course of days. Anong babalunon? The next time that life asks you to be poor, to be humble, to be pure of heart, do not escape. The next time that God invites you to mourn, to be sorrowful, to be merciful, to work for peace, do not run away. Sa masunod na ipamati sa imo kan mahal na Dios, natios ka. Di ka magdalagan. Sa masunod na mamatian mo na ang kagurangnan, buot kang pakuguson kan krus, do not run away. Stay there and find God in that experience. That is how we enter the kingdom. Sa masunod pong mga Domingo, madadangog ta si Jesus, matukdo siya. Sasabihon niya, love your enemies. Sasabihon niya, trust in God. Sasabihon niya, carry the cross. Sasabihon niya, you are the light of the earth, the salt of the earth, the light of the world. And many other teachings in the next Sundays. Pero data po inigabus masasabutan kung daitang una inot na naapresyar ang Beatitudes. They will only make sense if first of all, we are men and women of the Beatitudes. This is our manual of Christian life. This is the model of Jesus. Mamibi kita sa misang ini na makaarog kita ki Jesus. May we become men and women of the Beatitudes. Tindog po kita. Simbagon taan tataramon kan Dios, sa paagi kan pagpahayag kan sa tung katolikong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Dios amang makakamhan. Kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na naihiling asin day naihiling, asin sa sagrang kagurangnan na si Hesu Kristo. Bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagi kan sa Ama bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki dahil ninalang, sagro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa nagkaigwa kan gabos, huli sa satong mga tawa, asin huli sa satong kaligtasan. Naghiling siya sa kalangitan, asin na nila man huli ka Espiritu Santo.
kay Virgen Maria asina ni Tawo, pinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkod sa kagadanan, inubong. Asin kani katulong aldaw na buhay liwat, susog sa asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan, ang sa iyang kahadean daig kataposan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtawo ning buhay, nagikan sa Ama, siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinlaba sa basin pinapamaraway, siya nagtagam sa paagi nin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan, nagpapahirga kon pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad din mga kasalan, asin naghahalat ako kapag kabuhay liwat nin mga gadat, asin sa buhay ng maabot na panahon na Amen. Bilang mga aki kan Diyos, magdulok kita sa satuyang Diyos Ama, daraan sa tuyang mga pangangaipo. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi, Kagurangnan hinanyugaan sa mo pamibi. Tanganing an mga namamayo kan simbahan maging makusog sa paghulit kan maghay na bagretas na salungat sa mga pinapahalagahan kan kinaban, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga pinapasakitan, huli kan sa indang pagsaksi sa Ebanghelyo, maranga kan presensya ni Kristo sa tahaw nin sa indang kadipisilan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing isa puso niya to gabos ang mga kapaladan, asin kita magin maugma, asin paladan sa pagtugdas kan kaadean kan Diyos sa kinaban, ipamibi niya to sa kagurangnan. kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi, Tanganing ang mga naghehelang asin mga nagmumundo sa pagkagadanin mahal sa buhay, mapakusog asin maumayan sa saindang kamunduan asin pagsakit, ipamibi niya to sa kagurangnan. kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi, Tanganing ang mga gadan magkamit kan Diyos nun nakagaya-gayaan asin katuninongan sa langit nun nakahadean, ipamibi niya to sa kagurangnan. kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. This Sunday is also called Pro-Life Sunday. Ipamibita nagabus kita, magpasalamat sa biyaya nin buhay. Ipamibita ang mga ina asin mga aki na biktima nin aborsyon. Ipamibita ang mga sanggol na binabayaan kung sain-sain, mga sanggol na itinatapok. Ipamibita sinda, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Today is also World Day of Prayer Against Human Trafficking. Ipamibita ang mga tugang tang linuloko kan kapwa, mga tawong nanluloko nin kapwa, lugod tabangan sinda kan mahal na Diyos. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos, sagkod paman, arami an sa imong danay na pagmakulog para sa samong kaugmahan. Pakusuga kami, asin gibuha kaming dayupot sa imo, na iyong burabod kan tunay na katuninongan asin kaugmahan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kanyo Karistiya. Amen.
Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ining sakuyang sakripisyo, asinan sa indong araw-aldaw na pagsakripisyo, akuon man lugod kan Dios amang makakamhan. Ako man lugod kan kagurangnanan atag sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang aran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, darami sa imong altar, ining mga atang kan sa mong paglingkod, na sa maugay na pag-ako mo kaini, gibuhon mong sakramento nin pagtubos sa samo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso, initas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Ta sa pagkamundag, binago niya ang daan na buhay nin tawo. Sa pagtios, pinara niya ang sa mong mga kasalan. Sa pagkabuhay liwat hali sa mga gadan, binugtak niya ang agihan pasiring sa buhay na daing kasagkoran. Hasin sa pagsakat niya sa imo, Ama, binuksan niya ang mga pinto nin kalangitan. Kaya, kaibaan kadakul-dakul na angheles sa sinsantos, nagaawit kami sa imo kan imno nin kaumawan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ika ng God-an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuas siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, hasin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaibakan sa mong papa, si Leon, han sa mong obispo, si Joel, asinan gabus na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo. Kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo. Asinan gabos na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Nagdadangog sa satuyang maestro, pamibiuntaan itinukdo niyang pamibi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo, an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo.
Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Bilang mga kapwa disipulo ni Jesus, magpatinarauhan po kita nin katuninongan. Mga tugang uya si Yesu Kristo, sa tuyang maestro, sa tuyang modelo. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan bako ako maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa akong kalag maong umayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
luhod tabian ka boss para sa pagpamibi sa hubileo kan Diocese kan Legazpi. Mamomoto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa 75 taon nin sa mong pagiging Diocese, biniyayaan mo kami kaining komunidad nin pagtubod, tukdoy kami maging simbahan na sinodal, asin gibuha kami mga saksi kan kaugmahan kan ebanghelyo, inaantabayan mo kami, kaito, ngunyan, asin sagkod pa man, patalubo kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo, asin sa kapwa, sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon, palaada ang puso mi na maging siring sa puso mo, tanganing magi kaming padi, propeta, asin hade para sa banwaan mo. Uli kay Kristo, kaguranan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Gregorio Magno, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan, kaming nakinabang kan mga atang nin pagtubos sa mo, namimibi, na ang tunay na pagtubod, danay na magtalubo, huli ka ining tabang nindaing sangkod na kaligtasan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw Tukaw po. po ang gabos, para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po nin second collection, para po ini sa proseminaryo. Anati po niya tong kolekta sa mga misa ka nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 43,635 pesos asin 85 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 4,153 pesos asin 50 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 6,933 pesos asin 50 centavos. Para po ini sa Biblical Apostolate. Siring man sa Pebrero 2, sagkod 4, aldaw ni Lunes, sagkod Miyerkules, magkakaigwa po ni 3 Masses for the Dead o responso sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga kalag na buot niya itong girumdumon. Mapo na po ang misa novenario para kay Our Lady of Lourdes sa Pebrero 2, sagkod po ini sa Pebrero 10 sa oras na alas 6:30 sa pagkaaga. Siring man magkakaigwa po nin pagbendisyon nin kandila sa Pebrero 2 sa gabos na oras nin misa. Available man po sa opisina ang mga kandila. Asin sa Pebrero 3 magkakaigwa po nin blessing of throat. Ang nakolekta niya to para sa bulan nin Enero, hali sa tada canisters, igwang total na 5,420 pesos. So mga nagbalikan sa indang canisters, pwede na po nakuhaon sa opisina ang tada canister, tanganing magpuon naman na maghulog sa mga ini para sa bulan nin Pebrero. Salamat po sa danay na pagtabang sa mga nangangaipo. Mawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana. Anonymous 1,200, Duwang Anonymous 1,000, Anonymous 700, Anonymous 550, Tulong Anonymous 500, Anonymous 400, Parishioner 3,000, Mrs. and Mr. and Mrs. Pepe and Mila Bautista 1,000, De Castro Family 1,000, Devotee 1,000, LPL Anislag 1,000, Devotee 300. Diyos mabalos po. Salamat po sa presensya kan gabos sa Satuya. In a special way, we thank our children who are ministers in this weekly Mass with children. Salamat sa mga nagbasa, ang satuyang mga nagkolekta, pati po ang satuyang koro, pati po pasalamat man sa mga nagtutukdo sa sainda, those who are guiding them in their ministries. Asin salamat sa mga aki na nagsirimba, mga magurang, mga lolo-lola, tito-tita, na nagdarakan mga aki ngunya na hapon. Palakpakan tapuan kada saro. Sa aga po, iyuan Candelaria.
It is the feast of the presentation of Jesus in the temple. Ang tradisyon ta, magdaranin mga kandila sa aldaw na iyan. Kaya tomorrow we invite you, as mentioned, may mga misa po kita, 6:45 a.m., 12:15 at noon, and 5:30. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan po kamo kan mamumuto na Dios an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.